Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakau syukur wak tiai napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau gap sa atau patah umur tetapi ka hau hi matam ka atau di malam ni gai. Jing nan, insya Allah, hatai mong syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lakau hau nai la jumrip atau kha napa ten-ten tai ai tupih kong hau tui dan tui riye Facebook មូលនិធិសមាគម មូលនិធិអប់រំដើម្បីសហគមន៍យើង។ Jing nan, insya Allah, malam ni lăn akan hi pau mâo tŭ pnă hase đa tĕ tong hŏng hŏng nai lĕ pei wilia, pei wilia kong Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mư̆ doa tĕ tơbĭ ka. Jing nan tĕ ih ƀuh lĕ doa či hasa amal ibadat kong សំខាន់ nai ti ngŏ tĕ tơbĭ ka či ka kơpăn agama Islam. Tĕ doa ni či hasa ibadat kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn wơnăm napa lăn lai ya kong ñu bơlô doa kăn napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing nan tĕ ih ƀuh lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn hau jumrŭñ tĕ tơbĭ ka, jagang kong păn agama Islam, jagang kong iman či napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wai bơlô wă doa atau lakau đaŏ napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua tĕ ih ƀuh lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jagang kong hŏng nai lĕ pơtăl, jagang kong គ្រប់គ្រង, jagang kong គ្រប់គ្រងស្ថានភាព rơkâo wai bla pơkê tơbĭ kong tŏ tơlăm dunia ni. Jing nan tĕ yua lakau kê mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala čui ya, tĕ lakau tơ̆ng mơ̆ng pô kong kê mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ firman dalam Quran lĕ: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Dalam surah Al-Ghafir, ayat lĕ 60. Jing nan maksud ayat ni lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala pô nơbĭ hơi kăt hau hi mơyai lĕ, ادعوني, wai kâo nơbĭ hơi lakau doa wai mă pă kâo, أستجب لكم. Tĕ nan kâo akan hi tơtuôl mư̆ doa kâo nơbĭ hơi. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, dan sapiă-piă pĕ pơkŏt ya gang lai ya kong ñu takabur, kong ñu takabur hŏng ngă amal ibadat mă pă kâo, سيدخلون جهنم داخرين. Dan kâo nơbĭ ñu, ñu akan hi tơmơ̆ nơrka jahannam kong amata. Jing nan nai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala jumrŭñ wai tĕ tơbĭ ka nai doa lakau đaŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing nan yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hau firman kơ lĕ, ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Maksud ñu lĕ, wai kâo nơbĭ hơi lakau doa wai napa pô kâo nơbĭ hơi hŏng khusyuk, hŏng tơwatŏ, hŏng ôn lŏm ton, dan tŭn hlŭn napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله لا يحب المعتدين, dan sapiă-piă Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt hau wơnăm ôh napa gơ̆ lai ya kong ñu lơmơh hŏng ƀăp mơji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing nan tĕ ni bơnčiă lĕ ntĕ ayat Quran lu kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt bơnčiă jumrŭñ mă pă tĕ tơbĭ ka nai, wai tĕ tơbĭ ka lakau doa napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing nan tĕ ƀuh lĕ doa ni či hasa amal ibadat kong jumrŭñ kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt wơnăm napa lăn lai ya kong ñu bơlô lakau doa napa ñu nan. Tĕ nan yua kơ hadis mơ̆ng رواه الترمذي, hadis mơ̆ng An-Nu'man bin Bashir, قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدعاء هو العبادة. رواه الترمذي. Tĕ nan ibarat Rasulullah sallallahu, An-Nu'man bin Bashir kăt hôi măt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt mơyai lĕ, الدعاء هو العبادة. Mơta doa nan gơ̆ či hasa ibadat. Či hasa ibadat đơmơi wai tĕ tơbĭ ka nan mư̆ tiŏ nao ti ngŏ ñu. Jing nan tĕ ih ƀuh lĕ, doa či hasa ibadat kong tim ti wai tĕ tơbĭ ka nan lakau đaŏ hơkê kê tơbĭ kong tĕ khăn nan mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tĕ ntơ lĕ pĕ siam jing nan kơ nai ya tĕ lakau hơkê kong hau samphurna tŏ ti gah akhirat tĕ. Bơni ya kong ya lĕ Allah Subhanahu kăt jumrŭñ wai tĕ tơbĭ ka ya lĕ tĕ khăn hau kê tĕ wai kâo lĕ napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tĕ lakau doa kong afdal ya tĕ lakau doa hau samphurna dunia dan akhirat. Ni ya, tĕ nan, lăn akan hi khan mă ya mơ̆ng tơ pei wili lai kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt tơtuôl mư̆ doa tĕ tơbĭ ka nai. Jing nan tĕ ih ƀuh lĕ, sunnah Nabi tĕ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hau ih tơčai pơtô tĕ tơbĭ ka mơ̆ng doa, čai pơtô lĕ pê wêliê lĕ kŏng tui djă doa nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, đăm pơ Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mơ̆ doa đa nơbih kơ anăn. Jing anăn ti sa ñu, doa kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ anăn yơh, da'watul muslim li akhihil muslim bi zahril ghaib. Jing anăn hŏng anei lĕ ti sa, hơpĭn lĕ, doa gang Muslim nao pơ hơtian ñu gang Muslim yơh kơ hŏng kơgŏng ñu, hŏng kơgŏng ñu hŏng anei lĕ, ñu doa pơ ai hơtian ñu Muslim anăn, kŏng hơtian ñu Muslim anăn ti hŏ thâo ao, hŏng anei lĕ, ti hŏ wơ̆t tơmin dŏ ti tơlăm pê lăn ao. Jing anăn tơ ƀah lĕ, hơpĭn lĕ tơ doa pơ ai hơtian tơ Muslim kŏng kăt tơ plei atâo tơ kĭ, ñu djă pŭ hăt čăm ƀač anăn, yơh tơ doa pơ ai, hĕ tơ anei Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mơ̆ doa tơ ai, tơ phi kâo, yơh lĕ tơ ai ngă doa anăn hŏng săm phăt anei, djă hŏng srăt nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Yua kơ hadis mơ̆ng rawahu al-Muslim, an Ummu Darda radhiyallahu anhuma annaha qalat li Safwan, "Aturidul hajj al-am?" Jing anăn yua kơ hadis mơ̆ng Ummu Darda radhiyallahu anha, sa pĕ pĕ Ummu Darda anăn kăn hôm yơh nao pơ Safwan. Safwan anăn kăt sŭ lĕ, "Aturidul hajj al-am?" Kăt sŭ Safwan lĕ, ta hơ khăn nao ngă ji kơ dŏ thăn anei. Ta hơ nao ngă ji, hơ khăn nao ngă ji rơ dŏ thăn anei. Jing anăn Safwan kăn hôm yơh lĕ, "Na'am," kăn hôm yơh lĕ, ơ, lăn khăn nao ngă ji, lăn nao ngă ji dŏ ti thăn anei. Kơ lăn tơ anăn Ummu Darda kăn hŏ sŭ kăn hôm yơh kơ lĕ, "Fad'ullahu lana bi khair." Tơ̆ng Ummu Darda kăn hŏ đa Safwan anăn, yơh lĕ hơ nao ngă ji anăn, pia hơ ta lăkao ta mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pia ta tơ phi kâo anei hŏ sem hai wai. Nah, fa innan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ta kăn hôm yơh kơ lĕ, sa pĕ pĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hôm yơh lĕ, "Da'watul mar'il muslim li akhihil muslim fi zahril ghaib mustajabah." Jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hôm yơh lĕ, doa sa ôh gang Muslim nao pơ hơtian ñu Muslim hŏng kơgŏng, hŏng kơkhnong, hŏng pim tơ wơ̆t tơmin nao pơ, hŏng anei lĕ gang Muslim anăn ao, mơ̆ kơ Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ doa ñu. Kơ yua inda ra'sihi malakun muwakkal kullama da'a li akhihi bi khair. Kơ yua nao ti ngŏ kŏ ñu anăn, hŏng anei lĕ kŏ gang kŏng lăkao ta anăn yơh, tơ malaikat kŏng pơwakil mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mơ̆ anăn. Găl găl hơkĭ kŏng ñu doa nao pơ hơtian ñu Muslim anăn, hŏng sem anăn, qala al-malak, hŏng anei lĕ malaikat kŏng wakil hŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala kăn yơh lĕ, kăn tŏ amin, amin ƀai tơ, tŏ amin, tŏ pă gang lĕ kŏng ñu doa nao pơ hơtian ñu Muslim anăn, hŏng ñu lĕ amin, wa laka bi misl. Tơ̆ng ñu lĕ amin, wa Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ doa ñu hŏ wai, wa laka bi misl, tơ̆ng ñu doa pơ gang kŏng doa nao pơ hơtian ñu Muslim anăn yơh, hŏ hơ anăn yơh, hŏ sem yơh kơ hơ doa pơ hơtian hơ nao gai. Jing anăn hŏng anei lĕ malaikat kŏng ñu tŏ anăn, hŏng anei lĕ ñu tŏ doa pơ tơ yơh, hŏng anei ñu tŏ tơ̆ng amin, tơ̆ng lăkao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơ Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ doa tơ kơ. Bơni ti sa hŏng anei lĕ doa kŏng mustajab kŏng Allah Subhanahu wa Taala, doa Muslim nao pơ hơtian ñu Muslim, kŏng hơtian ñu ti hŏ thâo ao, kŏng hơtian ñu djă pŭ, djă plei, djă kĭ anăn. Tơ̆ng ti dua, ad-da'watul mazlum. Da'watul mazlum hŏng anei lĕ doa gang kŏng, gang djă ngă sơlăm nao ti ngŏ ñu anăn. Hŏng anei lĕ doa gang kŏng, gang ngă sơlăm nao ti ngŏ ñu. Hŏng anei lĕ gang kŏng djă gang ngă sơlăm anăn, hơpĭn lĕ ñu doa nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, mơ̆ kơ Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ doa ñu. Jing anăn yơh jing Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ đah tưn tơ ai, kăn hŏ pơngăt yơh Nabi kâo, mơ̆ng doa al-mazlum, hŏ doa gang kŏng djă gang ngă sơlăm anăn, nah. Kơ yua tơ hadis sahih, tŏ tơlăm hadis sahih Al-Bukhari, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Mu'az bin Jabal hina ba'athahu ilal Yaman. Tơ̆ng hadis mơ̆ng Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kăn hôm yơh lĕ, kăn lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hôm yơh nao ti ngŏ Mu'az bin Jabal, ti pêl kŏng Mu'az anăn gang djă pơjun kăn nao tŏ ti plei Yaman deh. Nah, tơ anăn kăn hŏng anei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn yơh, kăn đah tưn, kăn rơmlơ̆ng nao pơ Mu'az bin Jabal anăn, ti pêl kŏng Rasulullah sallallahu alaihi kăn pơjun Mu'az anăn nao da'wah tŏ ti plei Yaman deh. Kăn hŏ đah tưn lei bơ, "Wattaqi da'watal mazlum, fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab." Tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn đah tưn Mu'az lei bơ, kăn đah tưn lĕ, wai kŏn nao pĭ hơ huĭ wai, atâo wai kŏn nao pĭ hơ ngăn wai mơ̆ng doa gang kŏng djă ngă sơlăm nao ti ngŏ ñu. Gang kŏng djă ngă sơlăm anăn. Fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab. Tơ sa pĕ pĕ, ti hŏ rơniăng pĭ atâo ƀăng rơwiêng gang kŏng doa, gang kŏng djă ngă sơlăm anăn tơ̆ng nao hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Jing anăn hŏng anei lĕ hŏ rơniăng kơ malaikat Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ doa ñu. Jing anăn tơ ƀah lĕ ti tuan anăn yơh, pi lai gang sơlăm, gang kông djă, gang ngă sơlăm nao ti ngŏ ñu anăn ñu doa, maka či ha sa, pơkai či ha sa, doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆, nă, tơtul mơ̆ doa ñu. Tơl ti klâo anăn yơh doa, doa mĕ mơ̆ nao ti ngŏ nư̆ čô ñu. Anăn či ha sa doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ gai. Yua kơ hadis rawahu At-Tirmizi, hŏng sahih Tirmizi, hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasa da'watin mustajabat la shakka fihinna. Tơl hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kăn hŏm yai lĕ, kăn lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏm yai lĕ, doa klâo, doa klâo kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆, la shakka fihin, kông hơi ti hŏm ta song sai kiơ tŏ, tơlăm doa tŏng klâo anăn, da'watul mazlum, ti sa anăn yơh doa gang kông djă, gang ngă sơlăm, tơl ti dua da'watul musafir, anăn yơh doa gang kông musafir, tơl ti klâo wa da'watul walid ala walidihi, tơl doa mĕ mơ̆, hŏng lĕ doa mĕ mơ̆ nao ti ngŏ nư̆ čô ñu. Tơl doa klâo anei či Allah, hŏng lĕ či tơlăm doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ doa kông nơbih ñu. Tơl ti pă ñu anei yơh doa gang kông aơ. Hŏng lĕ doa gang kông doa aơ anăn či ha sa doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ tơtul mơ̆ doa ñu gai. Yua kơ hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasa la tarud da'watuhum. Tơl hadis mơ̆ng Abi Hurairah kăn hŏm yai lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏm yai lĕ, salasa, salasa tu hŏng lĕ klâo, klâo čunih, la taruddu da'watuhum, kông gang hŏ păđisai soh doa ñu tơbih ñu. Hŏng lĕ klâo doa kông gang hŏ păđisai ôh, tơl doa kơ, ñu as-saim hatta yuftir. Hŏng lĕ gang kông aơ, rơhŏp ƀĕ sa ñu tơleh aơ. Pi lĕ ñu doa, pi kông ñu doa anăn či ha sa doa pêl wơlia kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ doa ñu. Wal imamul adil, tơl doa imam kông ñu adil. Hŏng lĕ kông ñuยุติธรรม สัจธรรม ระหว่างมนุษย์. Hŏng lĕ mĕ đơ̆ng nŏm kông ñu adil anăn, doa ñu kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ wai, nă. Wa da'watul mazlum, hŏng yua kơ doa gang kông gang djă ngă sơlăm anăn, mazlum kơ yơh. Jing anăn tơ ƀah lĕ doa gang kông aơ anăn, anăn yơh či ha sa doa kông pêl wơlia kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ doa ñu, rơhŏp ƀĕ tơ ñu tơleh aơ. Ñu anăn ñu lĕ tơ aơ tơ pơlô wa nă, doa nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua či ha sa wăk tâo kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ doa gang kông aơ anăn. Tơl čăm lĕ mơ̆ng tuăp kơ anei yơh, doa nư̆ kông saleh, kông ñu doa nao pă mĕ mơ̆ ñu. Mă anăn či ha sa doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ gai lĕ nư̆ anăn saleh, mơ̆ ñu doa pơ mĕ mơ̆ ñu, kông mĕ mơ̆ ñu hŏ pih mô anăn, rơ̆ kơ pih mơ̆ ñu tơtiŭ anăn, yơh či ha sa doa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ doa ñu gai. Yua kơ hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Iza matal insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalathin." Kơ yua hadis mơ̆ng Abi Hurairah, kăn hŏm yai lĕ, sa biă biă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ hĭ firman lĕ, hơpin iza mata insan, hŏng lĕ hơpin lĕ manusia ñu pih mô, ñu mtai nao, inqata'a anhu amaluhu. Tơl pi anăn hŏng lĕ amal ñu pơkloh, gang pơkloh ñu amal ñu anăn, illa min thalathin, melainkan tơ klâo čunih mơ̆n, kông ñu tŏ hŏ kem ƀiă, tơ pêl ñu tŏ pih mô nă, ƀiă pêl ñu tŏ gai kơ anăn tê. Illa min sadaqatin jariyah. Ti sa anăn yơh sadaqah jariyah. Kông ñu tŏ sadaqah jariyah anăn hŏng lĕ pahla kông ñu sadaqah anăn nao tal ñu tŏ ti gai akhirat ti gai. Tơl ti dua ñu ilmun yuntafa'u bihi. Hŏng lĕ ilmu kông ñu tŏ tao manfaat nă pă gang, nă pă manusia tŏ dalam dunia anei pêl ñu tŏ tiŭ anăn, hŏng lĕ ilmu anăn ñu ăt pơtal manfaat nă pă ñu wă pêl kông ñu pih mô nă gai. Tơl ti klâo ñu aw waladin salih yad'u lahu. Tơl ti klâo anei yơh nư̆ saleh kông ñu doa nao pă mơ̆ ñu, kông mơ̆ ñu pih mô anăn. Jing anăn tơ ƀah lĕ klâo pơkai anei či ha sa, či ha sa, hŏng lĕ pahla kông hơpin lĕ tơ pih mô anăn kơ pahla anăn ñu tŏ hŏ tui tơ anăn gai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ firman kơ anei anăn yơh klâo ti sa ñu sadaqah jariyah. Hơpin lĕ sadaqah jariyah, tơ mơ̆ lui tơ anăn sadaqah ngă sum ki kơ ngă sla kơ, pô sum ki sla anei gơ̆ dŏ smiăng ngă amal ibadat pê anăn pahla kông gơ̆ dŏ smiăng lŏm sum ki lŏm ki anăn kơ hŏ pahla anăn nă pă gang kông sadaqah anăn gai nă. Tơl ti dua ñu ilmu yuntafa'u bihi, hŏng lĕ čơmnai wơjia kông ñu hŏ tŏ tal pơ manusia, pơ ñu čơmnai wơjia kông ñu tŏ tal manfaat hŏng ñu anăn nă pă manusia. Hŏng lĕ pê lĕ kông Manusia ñu mơ̆ ilmu, kŏng sa orang pơ ñu pơtao lĕ pă ñu, bu ñu mơ̆ ilmu anai, ngă phal pơjao, nao pă săng kum, atau nao pă manusia, hơtai ta mă kĕ, mă kĕ pă hla, anŭn kơ ñu hô nao ta gang kŏng pih mô nao gai, nă. Tơdah ti krao anai yơh nư sa lĕ kŏng ñu tŏ a nao pă mĭ mư ñu. Či anŭn tơ ih ƀuh lĕ, yua tơ hôm biang kơ lĕ, trăp a kŏng săm khăn tơ kơ pih anai yơh trăp a nư čô tơ anai yơh, yua lĕ nư čô tơ sa lĕ anŭn ñu ai gơ̆ sa, hôm anai ñu pơm năp ăn pă tơ anai tăng mơ̆ng dunia tơ akhirat tơ. Nă, ñu kăn dunia anai, sampai akhirat kơ tŏ ñu pơtao mă năp ăn, ñu pơtao pă hla, ñu pơtao phal pơjao pă tơ kơ. Či anŭn tơ yua mơ̆ trăo klao čơnih anai kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt khan lĕ, či ha sa pơkă kŏng ñu pơtao mă năp ăn mă pă tơ, sampai tơ pih mô nă, kŏng ñu tŏ hô mă năp ăn mă pă tơ gai. Či anŭn či ih ƀuh lĕ, čơmnŏč bơntŏp kĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt tơtul mơ̆ tŏ a tơ anŭn, anŭn yơh hơpĭn lĕ tơ djŏ pla. Hơpĭn lĕ tơ djŏ pla, bu tơ tŏ a anŭn, mă kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt akăn hĭ tơtul mơ̆ tŏ a tơ. Yua kơ tơ riwayat mơ̆ng hadis Muslim, riwayat Imam Muslim, hadis mơ̆ng Ummu Salamah radhiyallahu anha, annaha qalat, tơl mơ̆ng Ummu Salamah radhiyallahu anha kăt hô mơyai lĕ, kăt hô lĕ, kăt hô hĭ măt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt mơyai lĕ, "Ma min muslim tusibuhu musibah fa yaqulu ma amarahullah." Lĕ ti hôm tơ ôh, mơ̆ng sa orang Muslim lĕ ha sa kŏng hơpĭn lĕ ñu djŏ pla kĕ, djŏ pla kĕ čơnih-čơnih kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala čă mă tơ ngŏ ñu anŭn, fa yaqulu ma amarahullah. Tơl ñu lĕ hơkĕ kĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơđao ñu anŭn. Ră kơ Allah Subhanahu kăt hô pơđao lĕ pơ hơpĭn lĕ tơ djŏ pla, kơ yua Allah Subhanahu kăt đao tơ lĕ hơpĭn lĕ tơ djŏ pla kĕ pơkă tơ lĕ, alladzina iza asabathum musibah, kơ yua Allah Subhanahu kăt hô firman lĕ, gơ̆ lĕ yua kŏng ñu, kŏng hŏng lĕ kŏng pla kĕ ñu djŏ nao tơ ngŏ ñu anŭn. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pơ ñu lĕ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Či anŭn hŏng lĕ ayat anai, rơkâo hadis kơ ngŏ anai maksud ñu lĕ, hơpĭn lĕ gang kŏng djŏ pla anŭn pô ñu tŏ a, pô hŏng ñu lĕ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt hô khan tŏ tơlăm ayat kơ anai, mă kơ gang anŭn Allah Subhanahu akăn hĭ tơtul mơ̆ tŏ a ñu. Nă. Lŏ nao lăm ayat kơ đĭ kơ Allah Subhanahu kăt hô khan, "Allahumma ajirni fi musibati," 10 ñu tŏ a lĕ, "Allahumma ajurni fi musibati." Hơi ya Allah, pơkă brơi hơi, brơi balasan siam hơwĕ nao pă kâo hŏng musibah anai, hŏng pla kâo anai. "Wa akhlif li khairan minha," tơl hơi brơi kâo anai hô lăt tơphal siam hơwĕ, hơtai mơ̆ng kâo djŏ pla bloh anŭn. Nă, hŏng anai lĕ maksud, bơni či ha sa tŏ a. Illa akhlafallahu, yua hŏng anai lĕ gơ̆ lĕ ñu kŏng ñu lĕ, mơ̆ng kơ anai ñu lĕ, yua anai mơ̆ng kơ anai anŭn, illa akhlafallahu lahu khairan minha. Yua ñu lĕ, tơ lĕ, yua kơ Allah Subhanahu kăt hô pơđao mơ̆ng kơ anai, mă kơ, melainkan Allah Subhanahu kăt akăn hĭ brơi, tơ hô anŭn lăt tơphal siam wơ̆t, hơtai mơ̆ng tơ djŏ pla bloh. Nă, bơni či ha sa hadis Nabi kŏng kăt pơjĕ lĕ gơ̆ lĕ ñu djŏ pla, pô ñu lĕ, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pô ñu tŏ a lĕ, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Mă kơ melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt akăn hĭ brơi balasan siam nao pă ñu wơ̆t, hơpĭn lĕ ñu djŏ pla bloh anŭn. Nă. Tơl tŏ a kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt tơtul mơ̆ kơ anai yơh, tŏ a gang kŏng nao ngă či, tơl gang kŏng nao ngă umrah. Rơkâo gang kŏng nao ngă sabilillah, gang kŏng tơbiă đơmơi jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn yơh či tŏ a kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt tơtul mơ̆ kơ. Yua kơ hadis mơ̆ng riwayat ñu Ibnu Majah, hadis mơ̆ng ŏng Hasan bin Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hŏng anai lĕ ŏng Hasan bin Umar anŭn kăt hô mơyai lĕ, kăt lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt mơyai lĕ, al-ghazi fi sabilillah wal hajju wal mu'tamir wafdullah da'ahum fa ajabuhu wa sa'aluhu fa a'tuhum. Hŏng anai maksud hadis anai lĕ, hŏng anai lĕ gang kŏng tơbiă tui jơlan sabilillah, jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, rơkâo gang wal hajju wal mu'tamir, rơkâo gang kŏng ngă či, tơl gang kŏng nao ngă umrah, wafdullah, tơl gang hŏng anai lĕ gang kŏng tơbiă đơm nao anŭn đơmơi jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala, da'ahum, hŏng anai lĕ tŏ a kŏng nao pih ñu anŭn fa ajabuhu, mă kơ Allah Subhanahu akăn hĭ tơtul mơ̆ tŏ a kŏng nao pih ñu. Wa sa'aluhu, hŏng anai lĕ hơpĭn lĕ kŏng ñu lơkâo đŏk kơ sa sa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala fa a'tuhum, hŏng anai Allah Subhanahu kăt akăn hĭ brơi kŏng nao pih ñu. Hŏng anai lĕ gang kŏng nao ngă umrah, gang kŏng nao ngă či, tơl gang kŏng tơbiă jơlan, tơbiă đơmơi sabilillah, đơmơi jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl čơmnai bơntŏp kơ tŏ a kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ anai yơh, tơl tŏ a hơpĭn lĕ tŏ kơh mlam, hŏng anai lĕ tŏ Ha sa phĕ klao akhit tŏ ti mlam anăn. Hŏng anei lĕ tŏ ti ha sa phĕ klao akhit tŏ ti găl găl mlam anăn, yơh jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê. Yakni pê kŏng 30, 30 ha sĭt anăn jing pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê. Nă. Yơh kơ tih mơ̆ng hadih Sahih Bukhari dan Muslim, hadih mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tơ nŏng Abu Hurairah kơt hŏm yai lĕ, sa pĕ pĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏm yai lĕ, yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir. Hŏng maksud arti anei hŏng anei lĕ, yanzilu Rabbuna, hŏng anei lĕ Allah Subhanahu wa Taala pô tui anei ñu akan nai trŭn mei ti ngŏ dunia anei, trŭn mei langit dunia anei, tabaraka wa ta'ala, kullul lail, hŏng anei lĕ găl găl mlam anăn pih, nao ti ngŏ ila sama'id dunya. Hŏng anei lĕ Allah Subhanahu kơ trŭn mei ti ngŏ langit dunia, kŏng langit dunia anei anei. Hina yabqa thuluthul lail, tŏ trŭn mei tŏ ti pêl. Hŏng anei lĕ pêl ha sa, hŏng anei lĕ mlam anăn, ha sa phĕ klao akhit mlam, găl găl mlam, Allah Subhanahu wa Taala kơt hŏi trŭn dan pĕ pơrkăn pĕ rahmah mei tŏ ti pêl anăn, nao pĕ langit dunia anei. Dan yaqul, tơ Allah Subhanahu wa Taala kơt hŏm yai lĕ, man yad'uni, găl yơh kŏng ñu rơkâo đaŏ ñu dua mei pă kâo, fastajib lahu. Dan kâo akan nai tơtuôl mư̆ hơkĕ kĕ kŏng ñu dua anăn. Man yas'alni fa'atihi, dan găl yơh ñu suông ñu khăn hơkĕ mơ̆ng kâo, fa'atihi, dan kâo akan nai brei ñu. Man yastaghfiruni faghfir lahu, dan găl yơh kŏng ñu rơkâo mơauh mơ̆ng kâo, dan kâo akan nai mơauh brei, ăm pơauh brei ñu. Jing anăn tơ ih ƀuh lĕ, tŏ ti ha sa phĕ klao mlam akhit anăn, anăn yơh jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tơ tơm bih kâo. Jing anăn yơh jing pran aơ anei kŏng găng pơlô, kơ hŏng anei lĕ sunnah Nabi tơ kơt čơmrŭnh brei tơ tơm bih kâo anei, sơmeng qiyamul lail tŏ ti hŏng anei lĕ ha črŭng, ha sa phĕ klao akhit anei mlam găl găl mlam đăm mei, ƀu tơ dua lŏm pê anăn jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê. Dan pê wơliê kơ kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mư̆ dua anei yơh pê tơ drei tŏ sujud, tŏ tơlam sơmeng. Hŏng pê lĕ drei pŭng tŏ sujud tơlam sơmeng jing sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê gai. Kơyua hadih mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hŏng anei lĕ Abi Hurairah kơt hŏm yai lĕ, sa pĕ pĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏm yai lĕ, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidan. Fa aktsiru ad-du'a, hadih riwayat Al-Muslim. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏm yai lĕ, aqrabu ma yakunul abd, hŏng anei lĕ pê wơliê kŏng jĭt snăt ƀơ̆ng rơwiêng lăn Allah Subhanahu wa Taala hŏng pô ñu anăn, wa huwa sajid, pêl kŏng ñu tŏ sujud anăn yơh. Hŏng anei lĕ pê ñu sujud anăn jing pê wơliê kŏng jĭt snăt kŏng kiă ƀơ̆ng nao pă Allah Subhanahu wa Taala, rơwiêng Allah hŏng lăn ñu anăn. Fa aktsiru du'a, dan yơh Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơt brei tơ Nabi kâo anei. Pô dua tŏ ti pêl sujud anăn. Hŏng anei lĕ pê tơ sujud, pô tơ dua sujud lŏ anăn, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, tơ dua lĕ kŏng tơ khăn rơkâo dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tơdah sa pê sơmkhăn tơ dua, pê sujud tơ djă dua tui bihsa Arab nă. Yua kơ tơlao tơ hŏ dua lơpaih mơ̆ng brei Allah Subhanahu wa Taala rơkâo mơauh pơ̆n kơ jơni jơni tŏ ti pêl. Rơ̆k kơ tơ khăn rơkâo dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu rơkâo lơpaih mơ̆ng pơlei, atâo mơ̆ng kơ anăn tơ člĭ dua pê tơ sujud lăm sơmeng ploh. Mă kơyua pê anăn jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê, yua kơ hadih mơ̆ng kơ anei anăn nă. Jing anăn pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua tê kơ anăn yơh ad-du'a duburus salawatil maktubat. Hŏng anei lĕ dua găl găl hơtai mơ̆ng sơmeng fardu ploh. Hŏng anei lĕ dua găl găl hơtai mơ̆ng sơmeng fardu ploh jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala kơ tơtuôl mư̆ dua gai nă. Kơyua hadih mơ̆ng Hasan bin Abi Amamah radhiyallahu anhu qala, hadih mơ̆ng ŏng Hasan bin Amamah kơt hŏm yai lĕ, qila ya Rasulullah, hŏng anei lĕ kơt găng hŏ khan nao pă, găng hŏ mjeh nao pă Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyud du'a asma'. Ayyud du'a asma'. Hŏng anei lĕ dua lĕ kŏng hŏng anei lĕ kŏng Allah Subhanahu wa Taala măt nă. Măt nă qala al-jawful lail akhir. Rơ̆k kơ al-jawful lail akhir lĕ dua pêl kŏng tŏ ha sa phĕ klao anei akhit găl găl mlam anăn. Hŏng anei lĕ tŏ ti črŭng akhit găl găl mlam anăn, jing ha sa pê wơliê kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mư̆ yua lăn khan kơ anei anăn. Wa duburus salawatil maktubat, dan găl găl hơtai mơ̆ng tơ sơmeng pơtâo fardu ploh. Jing anăn ih lĕ pê ha tui tơ yă hadih anei hŏng anei lĕ pêl, hŏng anei lĕ pêl Ha sa phĕ klao akhir gơgăl mlam anăn či pê wơlia kơ Allah kăt măt, kăt tơtul mŭk tơ ai, wa duburu salawatil maktubat, dan pê wơlia kŏng tê smiăng băk tâo khŏt tu bloh. Lĕ či pê wơlia kŏng Allah Subhanahu tơtul mŭk tơ ai nă. Jing yơh ih ƀuh lĕ, bơni či ha sa pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt tơtul mŭk tơ ai, yua kơ hadis ŏng tuyết, hadis mơ̆ng ŏng Hasan bin Umamah kơ nao khan kơ anei. Dan pê wơlia lĕ kĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai nă yơh ad-du'a bainal adhan wal iqamah. Jing pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai kĕ nă yơh pê rơwiêng azan, băk tâo azan, băk tâo pang bloh, rơhô ƀal koh măt. Dan pê nă či ha sa pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai kĕ nă. Anei lĕ pê kŏng kơ pang bloh, rơhô ƀal koh măt. Dan pê nă yơh či pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai kĕ. Kơ yua hadis sahih mơ̆ng ŏng Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala, anei lĕ ŏng Anas bin Malik nă kăn hôm yei lĕ, kăn lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hôm yei lĕ, la yaruddu du'a bainal adhan wal iqamah. Anei lĕ gang hô pă đi sat đao, tơ ai, gang lĕ yơh kŏng, yơh tơ ai, sơpi hŏng, yơh tơ ai, pêl azan, rơhô ƀal iqamah, rơhô ƀal kơ koh măt. Anei lĕ pê wơlia anei kơ gang hô pă đi sat tơ ai ñu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pă đi sat tơ ai ñu, nă, hadis ñu rawahu al Abu Daud. Jing anăn pêl tơlơi pang bloh rơhô ƀiă ta pêl koh măt nă či ha sa pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai kĕ. Jing anăn ti ƀuh lĕ bơni či pê wơlia kŏng sem, kŏng lŏn hôi khan kơ anei tĕ tong hŏng tơ ai, kŏng tĕ yă tơ ai nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua lĕ tơlơi khăn pê Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai kĕ tơ̆ng bi kâo. Nă jing anăn ti ƀuh lĕ tơ ai, đăm bi brei tơ ai tĕ hô săm phăt nă, Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk anăn yơh, tĕ tơ ai ti sa yơh, tĕ ikhlas nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ti dua ñu tĕ tơ ai hŏng tĕ mơ̆ng gŭp tĕ nă mă pă kiblat Allah Subhanahu, nă pă kiblat, pai tơlơi, pai nă pă Ka'bah, đăm bi brei Allah Subhanahu tơtul mŭk tơ ai. Dan ti klao nă yơh brei tĕ ha čeh gŭp tĕ mơ̆ng najis, mơ̆ng plă pluh tơ̆ng bi, lĕ tĕ khăn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai tĕ. Tĕ anei ti ƀuh lĕ pê wơlia kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mŭk tơ ai, kơ anei kŏng lĕ khan kơ anei nă či ha sa pê wơlia kŏng spăt phăt sem kŏng tơ̆ng bi kâo yă mŭk tĕ, tĕ pơlô tơ ai nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala či bi sah pê wơlia kŏng tơ̆ng bi kâo pŏng tơ pơčhôm hŏng čơmngư đi tơƀan anei, pê tĕ pơlô tơ ai nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tĕ pê tĕ či či lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala nă yơh či gang kŏng hô sơmăt tơphip, brei pŭ hăt tơ̆ng bi tơ tơlăm tŭn yê anei khăn brei yơh pơ kơ yơh pơ nă, tĕ hô tơ Allah Subhanahu wa kăt ai brei plei atâo brei pơlasan brei kĭ nă pă manusia atâo nă pă tŭn yê tơ̆ng bi anei. Jing anăn tơ ti akhir halaqah malam anei, dan kâo tơ ai tơ̆ng bi kâo, tian tian muslimin dan muslimat, tơ̆ng bi, brei tơ̆ng bi kâo hô selamat dan afiat mơ̆ng pŭ plŭ plei tơ̆ng bi kŏng tĕ hô wei tơm tơ tơlăm tŭn yê anei. Dan tơ lơbih mơ̆ng anăn kơ brei tơ̆ng bi kâo anei hô pơlasan sem, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mơah ampon brei tơ̆ng bi kâo, đăm bi brei tơ̆ng bi kâo anei hô wei tơm nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala či gang kŏng iman čư, či gang kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hô mơah ampon brei, đăm bi Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ tơ̆ng bi kâo tơ tơlăm surga ñu. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا، واستر عوراتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.